Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór ziín niki Kuki Cín hoiyére armi asé dé asé, ítará loi Mog bagi loiyére Bangladecór mazé training ókkol dedde, éçe zaga ókkolor mazé Bangladecór íta maincór goru moic sóol ókkol adama goríyore hái félaidde. Yar baade loráir namor mazé zaiyére Arkanor mazé Rohingya koumoré zulúm gorédde Bangladecór íta Mog ókkol íne. Te Bangladecór íta báiyain ókkole mu zubani kessú riport ókkol zanar. Ki goríyore onoráre fúnai ar baki bidiyó mazé ki hoiyé dé ín onoráre zanaiyum. Beggún Mog bazi, ar kissú nai. Pura yar biyuk zog bihan ar. Ostro dekí di, abar ano ke biyuk zal zal. Dur dur kissú baitta, kissú zal, ere gai hasi biri ki bari ne. Tobe enal aziya tarik óilde 21 tarik September 2025, aziya din óilde roibar, onoráre añí bidiyó bari gorí ekká gorí fúnai, báiyain ókkol íne Bangladecór íta báiyain ókkole riport zanai dé ín. Te ín hár uggwá Rohingya koumottú zanon sa, bolke Mog bagi ókkole ki ki ham ókkol gorédde yían. Te báiyain ókkol íne endilla uggwá lamba uggwá interview diyé dé éçe hoódde, ziín niki Mog bagi ókkol asé dé asé, hátiyar dóroiya, ítara Bangladecór bordaroré siriyóre, endilla ziyán niki Bangladecór ékule, mane Arkanottú Bangladecór ékule zai baade, endilla training de dé ziín niki moidan asé uá, endilla moidan banaiyé, ziyán niki Bangladecór ziyán niki Bandorbon hoódde asé, Bandorbonor elakar mazé. Buijjó niya? Tóile ziín niki Mog bagi ókkole training ókkol dedde asé, íinor mazé endilla dhoilla boreilla Bangladecór íta maincóttu dhoilla muckilor samana ókkol gorá forer hoódde, íinor babote kessú ítara riport zanaiyé. Te midiya ókkolore riport zanaiyé dé motafe ziín niki Bangladecór íta bái ókkol asé, onora foto mazé dekíba. Te ítara hoódde, endilla ítara ziín niki Mog bagi ókkolor babote hotá ókkol hoiyé dé asé, e thaimor mazé, éçe ze thaim, ze zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkole training ókkol der hoódde zaga asé, íinor mazé beca beci bodda bodda hátiyar ókkol asé, yar baade kessú bari hátiyar asé, ar kessú lamba hátiyar asé, yar baade éçe ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítara training ókkol der éçe zaga ba zagar mazé, yar baade aró ítara ziín niki Mog bagi ókkol asé dé asé, ítara Bangladecór íta maincór ziín niki goru moic sóol ziín niki éçe fale dé asé. Te zaga íinor elakar mazé ziín niki Bangladecór íta maincór goru moic sóol ókkol asé, íinoré adama gorí goríyore Mog bagi ókkole íne zora zora hái fela bóle. Te bái, íbaye hoiyé dé motafe íbattú already sairgúa hañsé hañsé moic ítara sur goríyore hái felaiyé, mani Mog bagi ókkole. Buijjó né? Yar baade lastottu aró uggwá moic ítara dóriyore logiyé goi Mog bagi ókkole eriya Bangladecór íta manúic ókkole íinor. Te éçe zibá niki uggwá Bangladecór íta báiye hotá hoiyé dé asé, íbaye hoódde aññí loiyóre hoódde ziín niki añár goru sorainna hoina asé, ítara loiyóre hoódde, añára zaga íinor mazé hoódde, mani zani fari baade hoódde moic íballa ainto giyí. Lekin añáráre ze thaimor mazé moic íba maiggí dé asé, te añáráre dóñk diyé, dómki diyé, yar baade aññí nize yó dhoore, añár ailla fuain loiyóre wapes bek giyí goi. Buzí faijjó niya? Yar baade hoódde aññí abbar endilla goni goni 30 zon hañsé hañsé farailla manúic ókkol loiyóre, mani éçe giyí abbar magibólla bóliyóre moic íba. Giyérar endilla mani ki nohó, ítara e thaimor mazé de felaiyé en hoiyé. Yar baade aró ze thaimor mazé ítara éçe giyé dé asé, éçe kessú kessú hás manúic ókkolore ítara deikké hoór Mog bagir membar ókkol eriya, buijjó né? Éçe ekzonor nam Boyon hoiyé, ar ekzonor nam óilde Kentabu hoiyé, ar ekzonor nam óilde Ong King Mong e hoiyé, ar ekzonor nam óilde Sali Mong e hoiyé, yar baade ar ekzonor nam óilde Monte en hoiyé, yar baade ar uggwá ítar fua zibá niki Joy Mong hoiyóre asé. Ítara bekkún ekku fúañti miliyóre Mog bagir fúañti training ókkol dedde endilla deikké en hoiyóre zanaiyé. Yar baade hoódde añára hoódde ze thaimor mazé moic lagi dé asé, e thaimor mazé hoódde añára deikki dé hoódde beca beci bodda bodda lamba lamba dhoilla boreillar hátiyar ókkol deikki. Añára dekí baade hoódde aró hoódde dhorai felaiyé endilla dhoilla boreilla hátiyar ókkol. Yar baade hoódde añáráre hoódde moic di baade hoódde wapes dourai diyé. Yar baade añára hoódde bekkún hoódde endilla mani moic loi baade hoódde hára hára aigí goi yar en hoór. Yar baade éçe farar mazé táki dé ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu endilla dawa gorédde kiyón hoilé, endilla éçe ziín niki Mog bagi ókkole training dedde asé, training dedde ziyán niki ekkán moidan asé dé asé, math asé dé asé, beci hoilé beci bodda ekkán mathor mazé endilla ítara training ókkol der en hoiyóre éçe hóboror mazé leikké dé asé. Yar baade aró ítara hoódde, endilla éçe ziín niki training dedde membar ókkol asé dé asé uá, dhoilla boreilla hátiyaror. Toi ítara ére training di baade abar wapes Arkanor mazé za, Arkanor mazé zaiyére ítara larái gorí goi, yar baade zeilla niki Bangladec de Bormar border elaka ókkol mazé dhoilla bodhoilla zulum crime ókkol gorédde asé. For example hísabe Arkanor mazé larái goittó zar fore Rohingya koumoré ze niki genocide gorédde asé area, iín area. Ar ítara ére mani añárar Arkanor mazé, Bormar mazé góle de time óilde aksoriyot Bangladec de Bormar border elakattú raitor time or mazé góle en hoiyóre dira Bangladec íta uggúa báiye ére hoiyé de dahá zar. Buzí faijjó né? Yar baade aró hoiyé de, endilla Mog bagi ókkol ziín niki asé de asé, ítara loiyóre Bangladecor mazé zibá niki Kukushin hoiyóre zibá niki army asé de asé, ódode Mog Bungsiang Kessang dhoilla bodhoilla ge kumi mumi borgua torgua ziín asé area, buijjó né? Kukushin hoilé onora sino. Ítara loiyóre bóle mili zuliyóre ére training de, yar baade training diye ói baade ítara bekkún fúañti mili zuliyóre Arkanor mazé za larái goré goi. Buzí faijjó niya? Yar baade larái gorí baade ítara wapes ódode Bangladecor mazé nizor farat nizor góror mazé aái zagói en hoiyóre Bangladec íta manúic ókkol iíne hoódde dahá zar. Yar baade aró ítarar torfóttu zanai de, endilla ítara ziín niki Mog bagi ókkole ére Bandorbonor atarafar mazé hodún zaga ókkolor mazé endilla training dedde asé, iínor zoriya endilla Bangladec íta maincór beca beci goru ókkol nuksan ói giyé goi, ziín niki Mog bagi ókkole endilla sur gorí gorí ore hái félai de. Buzí faijjó niya? Toi ehón só bái enol eddikkattú ítara hoóde Bangali ókkol hoóde ítara Bangladecóttu aiyóre hoóde sur gorí ore ére larái gorér de, khususan ARSA re ítara hoóde. Ítara Bangladecóttu aiyók, kentú aiyók, kuntú aiyók, zentú aiyók, ARSA hoóde ítara hon decótta? Osol ehón hotá óilde yián, ítara óilde Arkanor Rohingyar fuain, ítarar zomin óilde Arkanor mazé, ítara Arkanor bacinda, buijjó né? Ítarattú ziyót tákito mone hoó yíyot tákibo, ar ítara Mog bagi ókkole noiya ilzam ókkol de, ítara Bangladec de Bormar border elakattú endilla sur gorí gorí aiyóre Bangladecót, mani Bangladecóttu góli ore gorór. Ítara Mog bagi ókkolor hodún membar ókkol endilla Arkanor mazé Rohingya koumoré zulum gorédde, kotol am gorédde, aksoriyot Bangladecíta Mog ókkol, Bangladecíta Kumi ókkol, Bangladecíta dhoilla bodhoilla ziín Sakma ókkol ítara zaiyóre gorédde. Buzí faijjó né? Bolke Mog bagi ókkolor hodún Mog bagi asé de asé, onora Arkanor mazé zodi diyan di sodden hoilé Mog bagir beca beci Mogor boro boro ókkol asé de bekkún Bangladecíta, Bangladecor nosol ítara, buijjó né? Arkanor mazé zaiyóre abar Rohingya koumoré hoóde Bangali. Buijjó né? Te hér Bangladecíta maincé nize baze uggúa video mazé gobá di din, uggúa video beci viral óiye de dahá zar aziya social media mazé. Te kintu kessú hotá ókkol fúni baade Bangladecíta báiyain ókkole inottú onoráre añí zanai. Óite fare aró kessú hotá gorí táiye goi fare. Te añáttu zeddúr monot asé yían onoráre añí hoiyí di video ibár mazé. Yar baade ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara Arkanor mazé honó zagattú háiddo ókkol, hána fina ókkol oinno zagattú ainte beci muckil ói zagói. Te étolla bóli ore Bangladecor kessú Bangali ókkole bisára gorí gorí ore endilla Mog bagi ókkolore dhoilla bodhoilla zorurotor sai saman ókkol foóñsa de dahá za. Te endilla kessú smuggler ókkolore Bangladecor ziín niki BGB border guard police ókkol asé, ítarar torfóttu dóijje de, íinor babote Bangladecor uggúa border guard police zibá niki Siamul Hok hoiyóre asé de asé, tañr torfóttu report zanai de motabek goto hailiya September macor 20 tarikor din 10 hañsé hañsé smuggler ókkol ítara beca beci sai saman hánar loiyóre endilla Bangladecóttu añárar Arkanore kule far gorá de thaimor mazé Mog bagilla bóli ore Bangladecor border guard police dóijje yían hoiyóre hóbor zanai de dahá zar. Toi ziín niki hánar sai saman ókkol dhoilla bodhoilla ítarattú budor mazé sek gorí ore lot faiyé de asé, ínor mazé endilla 10,000 kilo hañsé hañsé dhail ókkol faiyé ítarattú. Yar baade endilla aró 1.5 lak hañsé hañsé endilla ziín niki mucár dabai asé uain. Yar baade aró endilla 2,500 kilogram hañsé hañsé mani ron. Yar baade endilla aró 10,000 kilogram hañsé hañsé mani nun. Yar baade 10,000 hañsé hañsé mani giyar thoin ókkol uá, fanir botol, ziín niki Tiger fanir botol asé yá, íin eriya. Yar baade endilla aró 85,000 kilogram hañsé hañsé fiañs ó ítarattú lot faiyé, endilla dhoilla bodhoilla sai saman ókkol loiyóre ítarare dóijje ar ín añára seng goijjé no hoiyóre Bangladecor border guard police or torfóttu hoiyé de dahá zar. Ar hás gorí ore Mog bagi ókkole Arkanor mazé dhoilla bodhoilla zagattú uain yían háiddo ókkol ainte khususan Mongdu Busidongor mazé beci muckil. Te hísabe Bangladecítta kessú Bangali ókkol ar kessú Rohingyar bútore hodún endilla bisára smuggler ókkol asé diya, ítarar uá asé, taloiyóre fura goré de dahá zar.